Nih, Apa lagi? ini nih, pakai Itu. cat nih. Oh. Gosel. Nah, yang pertama yang mau gue tanya, lu pakai liquidnya apa tuh? Ini nih, Liquid FreeBase. best. Coilnya resistennya berapa? Kemarin gue beli 0,8 ohm. 0,8 itu harusnya pakai Saltnik, bukan peruntukannya pakai FreeBase. Karena kalau misalnya lu pakai FreeBase, dia liquidnya lebih kental daripada liquid Saltnik, jadi nyerapnya Gitu. susah. Harusnya liquidnya tuh kayak apa sih? Saltnik tuh kayak apa? Harusnya Sama. kayak gini. Fruity Loops. Fruity Loops, Saltnik. harus Fruity Loops. Enggak juga. Ini Cina. Nah, jadi kalau untuk pot sendiri misalnya lo pakai FreeBase, lo bisa mulai enggak gitu ya. Maksudnya lo bisa pakai coil mulai dari 0,15 sampai 0,6. Itu batas FreeBase tuh. Iya. Di atas itu 0,8 sekian 10 12 13 42 itu buat Saltnik. Jadi salah nih gue nih. Salah, ibaratnya nih kayak lu pengen sama dia, tapi dia tuh nggak support buat lu. Akhirnya nggak cocok kan? Cocok juga. Tapi ujungnya putus kayak gini. Udah.